Syalom man banta kerina Moria kekelengen Tuhan i japa pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PA Morianta i bas tanggal 10 seh ku bas tanggal 16 Maret tahun 2024. Alu bahan ogenta i jenda 1 Samuel 1 ayat 9 seh ku bas ayat 18. Temata paguh i bas pengarapen. Kekelengen ni Tuhan, i bas kitab 1 Samuel 1 ayat 9 seh ku bas ayat 18, i jenda nuriken kerna Hanna ras Eli. I ja, Hanna enda Ia enggo ndekah erjabu, tapi langa lit pupusna. Hanna enda lit kiduana, gelarna e me kap Penina, sebabna Elkana dua ndeharana. Ndeharana si pemena Hanna, janah ndeharana si peduaken Penina. Hanna langa lit pupusna, Penina enggo lit pupusna. E makana, i bas ayat 12 sidah i jenda, maka Hanna terus ertoto man Tuhan seh ndekah, janah iperdiateken Eli biberna. I bas pergumulen si inanami Hanna enda ertahun-tahun erjabu, langa ia jumpa tuah, rusur kal ia isaling-saling oleh kiduana. Adina si oge i bas ayat sebelumna, i bas 1 Samuel 1 ayat 6, kiduana Penina rusur nakiti ukurna ras naling-naling ia, sebab lalap la lit ibere Tuhan pupusna. Tapi amin bage gia, Hanna enda sue ras temata, ia tetap paguh i bas pengarapen. E maka i bas ayat 12 siidah, Hanna terus ertoto man Tuhan seh ndekah janah iperdiateken Eli biberna. Ertoto ia i bas ukurna biberna kemuit, tapi la ibahanna ersora. E maka iakap Eli ia enggo mabuk. E maka nina, "Pengadi perlangkahndu si bagi kalak mabuk ena, ngadiken minem-minem jenari pejore-jorelah ukurndu." Ayat 15 kai nina Hanna, "Lang, labo aku mabuk, Bapa," nina ngaloi. "Aku la ngabo minem, Bapa. Ceda kal ateku, janah aku enggo ertoto nuntungken kerina kesusahenku man Tuhan." I bas kecedan ukur Hanna, erkiteken langa ia jumpa tuah, enda itungtungkenna kerina man Tuhan arah pertotonna. I bas kecedan ate Hanna, itungtungkenna man Tuhan arah pertotonna. E maka ayat 16, "Ola iakapndu aku sekalak diberu si la mehuli. Ertoto aku ndai nari bagenda sebab susah kal kuakap." I bas kesusahen Hanna rukur, iendeskenna man Tuhan kesusahenna e. I bas kesusahen Hanna, perbeben Hanna, si nderpa kegeluhenna erkiteken lalap ia langa jumpa tuah enggo ndekah erjabu, enda iendeskenna nandangi Tuhan. E maka ayat 17, "Mulihlah alu dame," nina Eli. "Ibereken Dibata Israellah man bandu kai si ipindondu. Mulihlah alu dame. Ibereken Dibata Israellah man bandu kai si ipindondu." Itulah yang diucapkan oleh Eli i jenda. "Ngarap aku gelah rusur iukurkenndu si mehuli kerna aku," nina Hanna ngaloisa. Kenca bage lawes ia, man ia janah lanai atena ceda. I bas pengarapen Hanna, i bas pengarapenna si paguh nandangi Tuhan, ternyata lit ulihna. Si oge, i bas ayat 19b, Jenari ibegiken Tuhan pertoton Hanna. I bas ayat 19b, ibegiken Tuhan pertoton Hanna, e me kap ia ndatken tuah. Kekelengen ni Tuhan, temata jenda paguh i bas pengarapen. Kerina kita si ngaloken Kata Dibata enda kami yakin dan percaya, tidak ada kita ini yang hidup kita mulus-mulus saja. Sekecil apa pun itu, pasti ada tantangan dan persoalan yang kita hadapi. Tapi mari erlajar kita seperti Hanna enda, maka i bas persoalen ras perbeben si hadapi kita, mari kita tetap erpengarapen nandangi Tuhan. Tujunna jenda lit dua i bas PA Morianta. Si pemena gelah Moria nuriken kinipaguhen Hanna i bas erpengarapen man Dibata. Kinipaguhen Hana i bas erpengarapen man Dibata, ayat 12b ndai ndai siidah, i bas ayat 12, Hana terus ertoto man Tuhan. I bas ia erpengarapen nandangi Tuhan e, ia ertoto terus man Tuhan. E makana ayat 15b siidah i jenda, i bas pengarapen Hana si paguh nandangi Tuhan e, itungtungkenna kerina isi pusuhna man Tuhan. E maka i bas ia erpengarapen man Tuhan, i bas ia ertoto terus man Tuhan, i bas ia nungtungken ukurna man Tuhan, ternyata Tuhan begiken pertotonna. E maka sipeduaken jenda tujunna gelah Moria nuratken tanda-tanda nande si paguh erpengarapen man Tuhan. Tanda-tanda nande si paguh erpengarapen man Tuhan. Jadi kita enda selaku nande, selaku Moria, me bage. Bicara lit pe persoalen i bas jabu ntah la bagi ukurta mamereta, labo e ka alasenta guna sirang. Labo ka e alasenta guna rubat setep-tep wari. Tapi tetap kita njaga kinibadian perjabunta. Aminna gia pasangenta e rusur mengecewaken ia, ntah pasangenta e lanai bagi biasana perulina man banta. Bukan berarti harus kita membalas dengan tidak baik juga. Uga pe perbulangenta e, tetap sicidahken keleng ateta nandangi ia, bagi uga Tuhan kelengi kita. Enda salah sada tanda-tanda nande si paguh erpengarapen man Tuhan. Bage pe menghadapi anak-anak. Anak-anak enda pe labo kerina bagi ukurta. Deba tutus sekolah, deba lang, deba begiken kata, deba lang. Tapi i bas anak-anakta pe rusur mengecewaken kita, anak-anakta e la bagi ukurta. Mari dage kita tetap jadi nande si paguh erpengarapen man Dibata. Sitotoken anakta e, sicidahken keleng ateta man bana, menegur dia dengan penuh kasih sayang. Jadi, enda me tanda-tanda nande si paguh erpengarapen man Dibata. Kita tetap kuat, tetap sabar, tetap megenggeng, bukan karena baik-baik aja jabu kita, tapi di dalam persoalan sekalipun, di dalam masalah sekalipun, di dalam tekanan sekalipun, belajar kita seperti Hanna, tetap terus ertoto man Tuhan, tungtungken kerina perbebenta man Tuhan, janah percayalah kita, pertotonta pasti ibegiken Dibata. Tulisan kecil i bas bahan PA-nta enda langa jumpa tuah. Tulisan kecil di dalam kotak ini langa jumpa tuah. Moria kekelengen Tuhan, kami pe i bas jabu ndekah maka jumpa tuah. 5 tahun 4 bulan berdoa kepada Tuhan. Tapi sada hal, si imani kami paksa si e ope langa lit anak i tengah jabu. Kami pe tetap ertoto man Tuhan bagi Hanna enda. Nungtungken ukur man Tuhan, sebab engkai enggo ertambar ku medis. Tapi langa ibereken Tuhan. I bas langa jumpa tuah paksa si e, kami tetap ertoto man Tuhan, tetap mindo keajaipan dari Tuhan. Sebab engkai kami percaya tidak ada yang tidak mungkin di dalam Tuhan. Janah i jenda pe i bas bimbingenta enggo nde iturikenna man banta. I bas kita ngkelengi anak, sekalipun bukan lahir dari rahim kita, banci nge si ikelengi, banci nge sikelengi anak yang bukan lahir dari rahim kita. Ntah anak-anak terlantar, anak-anak si i bas panti asuhan, e pe banci sikelengi. Bukan berarti harus lahir dari rahim kita. Tapi si la itandai kita pe, adi ngasup kita ngkelengi ia, enda pe banci kap sikelengi. Moria kekelengen Tuhan kerna tulisan kecil enda langa jumpa tuah. Memang secara psikologi, adi langa kita jumpa tuah, rusur kal kita sensitif. E makana gelah ola kita sensitif, Mbue kita ertoto man Tuhan. Ola kita menjadi orang yang tidak bergaul, ola kari rumah kita lalap mengurung diri, rumah kita lalap merenungi nasib kita, janganlah. Tapi datanglah kita ku bas persekutuan-persekutuan, reh ku Moria, reh ku PJJ. Curhat kita nandangi kalak si ndekah maka jumpa tuah. Adi kami mbarenda, sebab secara kesehatan, secara medis pe sulit karena ada memang gangguan. Tapi selaku Moria, selaku ndehara, aku tetap berdoa kepada Tuhan. Janah kai si kupindoken e, Tuhan sungguh menjawabsa. Sebabna aku ope erjabu pe, rusur aku lit gangguan i bas rahimku, rusur bleeding. Tapi ternyata Tuhan begitu mengasihi aku, e si kugejapken. Ndekah maka jumpa tuah, tapi la erngadi-ngadi. Memang e itotoken man Tuhan. Seh paksana, ijawab Tuhan. E maka kerina kam Moria kekelengen Tuhan, teman-temanku Moria. Ntah lit ka pengalamenndu bagi aku e. Mungkin enggo 5 tahun langa ijawab Tuhan, mungkin 3 tahun ntah lewat 5 tahun pe. Tetaplah erpengarapen bagi Hanna enda. Ertoto man Tuhan. Sabar. Percayalah, Tuhan pasti akan menjawab doa kita. Seandaina pe denggo la lahir i bas rahimta nari, lit kap anak-anak si banci si ikelengi kita. Tapi adi Tuhan ngatakenca lahir i bas rahimta nari, sekalipun sudah sulit nina i bas medis, banci kap e terjadi man banta. Kami enggo nanami kami. Lit gangguan hormon, lit gangguan rusur i bas diri kami. Tapi Tuhan mengizinkan mengandung, Tuhan mengizinkan melahirkan. Itulah kuasa Tuhan. Moria kekelengen Tuhan, lit i jenda studi kasus me bage. Kerna sekalak Moria enggo 6 tahun erjabu. Jadi aku kuoge studi kasus enda, perban mirip kasusku enda menam kadehndu, nai hampir, ya, enggo 5 tahun makana jumpa me bage, gua gelarna agak megogo kuakap. Sab aku enggo leben kunanami ndekah jumpa tuah enda bage. E maka, penungkunenna jenda, ayat 1 enda, nomor 1 enda nina, "Adi sigar-gari pusuh Moria si langa ndatken tuah enda, uga nge akapndu perasanna." Adi lit i bas paksa enda langa natang tuah suruh nuri-nuri. Ia disuruh nuri-nuri ningen enda ntah enggo me kari ngandung ia nuri-nuri me bage, karena secara psikologi, karena aku juga ada latar belakang orang pastoral, ketika aku memiliki pasien yang kulayani yang belum memiliki tuah, la pe kusuruh ia nuri-nuri, rendai saja pe kami, adi kin memang enda topik doana enggo me ia ngandung, apalagi suruh nuri-nuri me bage. Jadi enda kari sinenlah uga baikna i tengah-tengah Morianta. Adi gar-gari kal pusuh Moria si langa ndatken tuah enda gua perasanna ningen, sada lebe pasti megogo, sab aku pe mbarenda cibar pandita pe aku megogo kang ateku enggo ndekah langa jumpa tuah. Sedih kang. Tapi aku nggak pernah kecewa sama Tuhan. La aku nggit kecewa, sebab aku percaya indah pada waktuna. E maka, man banta kerina Moria, bicara langa pe kita jumpa tuah, ola kita tarik diri, ola kita rendah diri, semangatlah. Sebab hati yang gembira adalah obat. Aku kuinget mbarenda piga-piga temanku si enggo 6 tahun, 7 tahun maka jumpa tuah, katakenna man bangku, "Enjoy aja, Ibu Pendeta," nina. Memang ue. Ketika aku lanai stres bagelah, sebabna langa jumpa tuah dan nunggu 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun. Memang agak panik kam, "Kapan Tuhan?" bage, tapi labo ngatakenca marah ya. Enggo dilalap kap ndu si ukuri, ndigan ka nge, ndigan ka, kan stres kita me bage. Maka reh nina temanku paksa si e, "Jangan stres, enjoy aja," nina. I bas aku enjoy paksa si e, iya, lit-lit, lang-lang, yang penting pasti ada bagem kira-kira, enggo pasrah. Kalau Tuhan berkehendak, Tuhan kasih, kalau enggak pun enggak apa-apa lah. Bahkan aku enggo arih ras naras, adi la ibereken Tuhan tahun 2020 enda, kita akan mengadopsi anak, tetapi perempuan. Dan Tuhan menjawab doa kami. I bas tahun 2020, izinken Tuhan guna melahirkan, bagelah. Tahun 2020 ban kami, batasna. Di tahun 2020 kari, la lit tuah, kita mengadopsi bage. 2019, ternyata Tuhan sudah mengizinkan saya mengandung. Sungguh luar biasa karya Tuhan e. Jadi, ola kita stres, bagelah. Adi aku mbarenda, kubegiken kai nina temanku si enggo 6 tahun, 7 tahun, 8 tahun maka jumpa tuah. Enjoy aja ne, enjoy aku. Perban enjoy ndai, enggo 8 minggu pe aku natang tuah la kueteh. Nah, memang aku ada lit gangguan i bas kesehatenku, jadi, labo ka kueteh aku enggo natang tuah ndai bage tanda-tandana pe la lit. Ternyata sudah 8 minggu, pas aku pertukaren mimbar klasis. 10 jam aku naik travel sampai di tempat tujuan. Langa kai-kai pe dung pertukaren mimbar ndai mulih ate, i je maka enggo lit tanda-tandana. Aku sendiri pe la kutek. Ula kari kuakap nge enda melimber ngenca ateku, tapi itulah kuasa Tuhan. E maka man banta Moria, kam senina-seninangku Moria si langa jumpa tuah. Ola kitik ukurndu, ola merasa diri kita rendah. Ola rendah diri, bagelah. Tapi sabar kam, megenggeng kam, kami enggo leben nanami kami e bage. E maka jenda disigar-gari pusuh Moria si langa ndatken tuah, uga nge akapndu perasanna, ia sedihlah. Pasti megogo ate. Tapi i bas kinigogonta e seninangku Moria, mari erlajar kita bagi Hanna enda ndai. Tetap erpengarapen man Tuhan. Tungtungken kinigogon ukurta e man Tuhan. Tungtungken isi pusuhta e man Tuhan. Percayalah kita, indah pada waktunya. Totoken man Tuhan, aku pe mbarenda bage. Lawes naras erdahin ku kantor, ngandung aku rumah ertoto. Tuhan, Bereken min man bangku sadalah gia, Tuhan. Dilaki ntah diberu, bali kuakap, berekenNdu sadalah gia, Tuhan, ningku. Bereken Tuhan bage. Jadi, tetap sabar, megenggeng, ertoto man Tuhan. Ola nai perlu mikir yang aneh-aneh begitu. Adi aku mbarenda enggo enjoy saja. Man Tuhan nari nca kuturiken ukurku e, lanai kuturiken man ise pe. E maka wajar bicara sungkun kalak, ndigan nge enggo nge nina teman tedehndu, ola ka mis kita berpikiran negatif bage. Memang kalak si ndekah jumpa tuah sensitif, aku pe mbarenda bage. Udah hamil belum, na teman e menggu, ih, nokohna nge ateku. Padahal nggak ada niat orang sebenarnya seperti itu. E maka berpikir positif aja kita, bicara sungkun keluarga pe. Uga nggo lit tanda-tanda, lit pagi paksana. Adi aku mbarenda bage. Nggo lit tanda-tanda, na keluarga, lit pagi paksana. Sabar saja, ningku bage. Sabna, adi siukuri dehndu, sakit ka kari kita. Adi sakit kita, ya, otomatis enda terganggu ka nge enda. Maka tetap kita berpikir positif. Adapun pertanyaan-pertanyaan orang lain, "Enggo kam natang tuah, enggo lit tanda-tanda, kapan, kai pe nina," ya, berpikir positif aja kita. Si time saja, bage adi aku mbarenda, kita tunggu saja. Si peduaken, uga caranta nampati adi lit bas tengah-tengahta bagi Moria si langa ndat pupus enda, bahan langkah konkret. Ula ka sisaling-saling, lebe sada. Sabap kita Moria pernanden enda ge ka harus naling-naling. Leben kita jumpa tuah umpamana sang cimbang te, sisaling-saling ka. Enda kempu si pemena, enda si enggo siharapken kai. Adi si enggo setah e menyakiti, lo perlu sibelasken. Me terjadi kang rusur e mon bas keluarga me bage, ntah ercimbang ia, ntah lit beruta, langa dat, ntah lit edanta, lo perlu sisaling-saling edanta, beruta. Bas perpulungen e pe bage kang. Ola kari, tiap ndahi anak tubuh, "Nde, angke bana nde, gelah kam pe langket," ninta ka. Lo perlu e sibelasken kata-kata si bage, sabap engkai. Mungkin bas kita e candan, bas ia enggo sakit hati. Sabap aku enggo kunanami e bage, ndekah jumpa tuah. E maka, berekenlah kata-kata yang motivasi. Lo perlu, ya, ndi angkip ka ndi gelah langket. Enggo seh kari paksana la pe angkip dahndu, bereken Tuhan nge, maka ula langket. Mungkin siakap kari e hanya basa-basi, tapi bagi orang yang belum lama, sudah lama menikah, belum punya keturunan, banci terganggu bas ia. Jadi langkah konkret nina e, sitotoken. Sitotoken ia, ula sisaling-saling. Janah pe siberekenlah motivasi man bana. Lanai bo perlu aku dahndu adi lit kalak si curhat man bangku, "Pendeta, doakanlah, sekian tahun aku langa punya tuahna." Labo nari kusuruh ku jah kam berobat ku je lang, tapi sada hal si rusur kukataken, berdoa kepada Tuhan, sabar, tenangkan pikiran. Karena aku pada waktu itu sudah sampai kepada fase si bage. Enggo ertambar aku ku dokter, berobat aku, langa lalap. Minum ramuan enda ka, enda alun kai, sudah dilakuken me bage. Kurangi berat badan kai nina, lakoken, la berhasil. Dan aku sudah sampai kepada fase berserah secara totalitas kepada Tuhan. Berhenti berobat, berhenti aku nuri-nuri man kalak, dan aku hanya nuri-nuri kepada Tuhan. Aku berdamai dengan diriku. Tuhan, langa iberekenNdu man bangku tuah, tapi tek aku Kam luar biasa. Kam pasti keleng ateNdu aku, tek aku seh pagi paksana iberekenNdu. Aku hanya percaya kepada Tuhan. Aku sudah sampai kepada fase itu. Sehingga ketika aku sampai kepada fase itu, berserah secara totalitas kepada Tuhan, berserah secara totalitas di dalam doa, aku ertoto man Tuhan. E maka ijawab Tuhan pertoton. Ate kami ngatakenca man kerina kam teman-temanku Moria. Tetap kam sabar. Tetap megenggeng. Bicara kai pe nina kalak ntah lit pe cakap bas keluarga nari yang menyakiti hati kita, ampuni mereka. Ntah lit pe cakap si la pas bas keluarganta nari, ntah edanta, beruta, perpulungen e, tetanggata, ntah lit cimbangta, Lit kata-kata yang menyakitkan bagi kita, sudah lama kita menikah, belum punya anak. Ampuni mereka. Karena ketika pintu pengampunan kita bukakan bagi orang-orang yang menyakiti kita, berkat Tuhan sungguh luar biasa bagi kita. Lepaskan semua pengampunan yang membuat kita kecewa, langa pe kita jumpa tuah. Kami ndekah jumpa tuah, e maka pang kami nurikenca. Tuhan itu tidak pernah terburu-buru dan tidak pernah terlambat menjawab doa kita. Seh pagi paksana seninaku Moria, pasti ibereken Tuhan tuah ku jabunta. Jaga kesehatenta, jaga kinitekenta, jaga hubungenta ras Dibata. Ula ateta nembeh man ise pe. Adi lit pe rusur yang menyakiti kita, mungkin sindiren ntah kai si reh man banta, langa kita jumpa tuah. Ola kitik ukurta. E makana pesan kami pe man kam orang tua kami, adi lit permainndu, menantundu langa jumpa tuah, la perlu lalap isungkunindu, la pe isungkunindu, eteh kami nge langa kami jumpa tuah. Kita enda Moria-Moria enda. Ndigan nge, ndigan nge nindu e beban mental e situhuna. E maka man banta pe selaku permain. Adi isungkun si metuata ka pe mungkin tah sekali-sekali ah uga enggo nina, ula kami si negatif perukurenta, ya. I bas ia nungkun e labo berarti atena menyakiti kita, tapi i bas ia nungkun e karena dia rindu. Rindu dia kita punya momongan. Jadi si metua pe ras permain harus saling ngangkai. Kita permain sungkun si metuata, ndigan nge nina bagi, ndai kak ndu si ogi bas studi kasus enda ndai me bage. Ola kami si kitik ukurta. Jadi bas studi kasus enda ndai dah lit ka nge teman Moria. Kapan kami punya bayi, kai na umpamana teman-temanta tah si teman kerjanta. Kapan punya baby na, ola kami si kita berpikiran negatif. Tapi si jalani saja hidup enda. Adi aku pe mbarenda kuliah muat S2 bage nge. "Kakak udah menikah berapa tahun, belum punya anak ya?" Reh ka teman-teman e pe, "Belum punya anak ya, Bu?" Indah pada waktunya, enjoy ku jawab, maka enjoy aku, menyelesaikan studi S2 aku, enjoy aku. Ternyata Tuhan itu sangat baik. Langa ndekah aku tamat studi S2, mis ijinkenNa aku hamil. Maka aku berpikiran positif aja. La ate Tuhan, aku terganggu i bas aku menyelesaikan studiku, maka la iberena aku hamil ateku. Maka kerina Moria kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan, ntah lit permenta, ntah lit anakta, seninanta, edanta, beruta, si langa ia jumpa tuah enggo ndekah erjabu. Tetap bereken semangat, motivasi man bana. Tetap ras-ras kita ertoto. Megenggeng, seperti Hanna enda, ia megenggeng erpengarapen man Tuhan. Dan apa yang dia doakan itu, tiba waktunya Tuhan menjawab doana. Megenggenglah kita kerina, terkhusus si langa jumpa tuah. Tetap semangat, tetap ertoto man Tuhan. Megenggeng bagi Hanna enda, karena Tuhan pasti menjawab doa-doa kita. Amin.